Буряадай хүүхэлдэйн үльгэр театрта «Святогор — богатырь земли русской» гэһэн зүжэгэй түрүүшын харалган үнгэрбэ. Энэ зүжэг эдир харагшадай, мүн тэдэнэй түрэлхидэй анхарал татажа, үглөөнэй ба үдэшыншье харалганда залаар дүүрэн зониие суглуулаа. Манай театртамнай былины түрүүшынхиеэ табинабди. Ехэл сонирхотой байна, ондоо байна, трендэнь ехээр сонирхолтойгоор оролсообди. Тиигээд ехэ һонин байна, сонин байна. Манай заахан үхибүүд хайшан гээд манай зүжэгые абаха гээшэб гү, ойлгохо гээшэб гү, трендээр ехээр, как сказать, переживаем и зобонобди. Эндэ зүжэгэй авторнууд ород үльгэрнүүдэй мэдээжэ сюжедүүдые гүн ухаанай талаһаа хаража үзөө. Гол герой Святогор баатар ехэ хүсые хайшань гаргахаяа бэдэржэ, ород үльгэрэй мэдээжэ герой Илья Муромец баатартай хамта аяншалгада гарана. Найруулагшадай нэгэн болохо Зоригто Дагбаевай хэлэһээр, зүжэг зохёохо бодол аяар 10 гаран жэлэй саана бии болоһон байгаа. Святогор гэжэ ород пантеон соо почти бурхан шэнги байдаг. Тиигээд лэ энэ һанаамдам манай үнинэй уже оронхой, тиигээд энэ зүжэг гэжэ табиха һанаатай үнинэй байгаабди һанаатай. Тиигээд лэ мүнөө лэ иигээд лэ шадал саг ерээ табиха. Би энэ зүжэгэй хоёрдохи режиссёр болоноб. Бодото хүсэн арад зон болон эхэ ороной түлөө гэжэ ойлгоһон баатарнууд замдаа элдэб юумэнтэй ушарбашье, хамаг бэрхэшээл һаадгүй гатална. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ.